Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Catherine iwwer de Possessiv. Wiem gehéieren d'Saachen? Merci Catherine. Seng Krawatt ass hei. Hiert Päerd, dat ass eng Madame, dat ass hiert Päerd ass sächlech. Päerd ass un cheval. Seng Kanner, dat ass hei. Hir Kanner, dat ass hei. Säin Hutt, son chapeau, dat ass hei. Hiren Auto, männlech. Säin Hond, dat ass den Här. Hiren Hutt, hiren Hutt, jo. Hire Mann, gehéiert alles der Fra. Säi Kostüm, seng Fra, säi Brëll, hir Ketten, hiert Kleed, Kleed ass sächlech. Voilà, also nach eng Kéier, seng Krawatt, säin Hutt, säin Hond, säi Kostüm, säi Brëll, seng Kanner, seng Fra, an elo hei bei der Madamm, hiert Päerd, hir Kanner, hiren Auto, hiren Hutt, hire Mann, den N fält ewech hei virum M, hir Ketten, Ketten ass weiblech, dat ass hei, an hiert Kleed, dat ass sächlech, dofir kritt et hei en T. An da sinn ech elo mol gespaant, ob mer alles richteg ausgefëllt hunn. Eent, zwee, dräi. Tiptop gemaach, alles richteg. Dat freet mech. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.